Güllaç çok mütevazidir. Siz de gördünüz, bembeyaz bir yapraktır aslında. Onun gidiş yolu sizin hayal gücünüzle alakalıdır. Nerede arzu ederseniz orada gider. Kuru yemişle de yapılır, dondurmayla da yapılır, kaymakla da yapılır, meyveyle de yapılır, tatlısı yapılır, böreği yapılır vesaire. Çok böyle geniş bir hayal gücü ister. Dolayısıyla bu özelliği günümüzde böyle karmaşıklaşan füzyon mutfağı dediğimiz, hep katkı maddeleriyle ilerleyen, bozulmasın diye içine bir takım şeylerin katılarak insanların böyle hep şüpheyle baktığı gıda ürünlerinin dışında güllaç çok böyle emin ve sadelikle yenebilecek ve insanın kendine ait becerilerini katıp ilerleyebileceği, onunla birçok böyle değişik tasarımlar yapabileceği bir noktadadır güllaç. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte Topkapı Sarayı'nda halka sunulan ziyafetler, yağma adı verilen halk ziyafetleriyle güllacın halka sunulması bir dönemi başlıyor 1453'ten sonra. Bu dönemde kadar devlette daha çok üst kademelerde ve Yeniçeri Ocağı'nda daha çok da Ramazan dönemlerinde sahur ve iftarlardı. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in öğütü bu şekilde. Sıklıkla kullanılması hafif bir ürün. Orucun dayanılma süreçlerine olumlu katkısı oluyor. Bu alışkanlıkla birlikte Ramazan'da daha sık görüyoruz. Halka da bu dönemlerde sıkça sunulması, halkın da beğenisini kazanmasıyla birlikte dışarıdan halk tarafından da yoğun talebini sağlıyor. Biz yine doğaçlama un ve nişasta ürünü temelde kullanıyoruz. Ek hiçbir katkı maddesi yok. Güllaç bozulmasın diye içerisine konulan antibiyotik veya koruyucu hiçbir özelliği yok güllacın. Su aktivitesini koruyarak tamamen doğal şartlarda belli bir miktarda su aktivitesinin altında tutabilir isek bütün enfeksiyon etkenlerinden koruyarak bozulmayı da engelleyebiliyoruz. Bu yıllar içinde, yani 100 yıl aşkın bir süredir ailenin eriştiği bir aslında tecrübe ve bilgi, ciddi bir aslında saklama sürecini içeriyor. Çünkü sadece Ramazan'a özgü.